Buradaki bölme işlemlerinde kalandaki sayı içinde olmadığında bölüme 0 yazacak mıyız, yazmayacak mıyız? Örneğine bakıyorum. Öncelikle 41 bölü 4 yapalım. 4'ün içerisinde 4 bir defa var. 1 kere 4 4. 4'ten 4 çıkardım 0. 1'i aşağı indirdim. 1'in içerisinde 4 yok. Ben buraya 0 yazıyorum. Çünkü yukarıdan indirdiğim sayının içerisinde yoksa buraya 0 yazarım. Aynı örnek için aşağıya da bakalım. 45'i 4'e bölüyorum. 4'ün içerisinde 4 yine bir defa. 1 kere 4 4. 4'ten 4 çıkardım 0. 5'i aşağı indirdim. 5'in içerisinde 4 yine bir defa var. 1 kere 4 4. Çıkardım 1. Bu 1 için buraya 0 yazmıyorum. Çünkü 0 yazmak için yukarıdan indirdiğim sayının içerisinde olmaması gerekiyor. Çıkarma işleminden sonra kalan sayı için buraya 0 yazmıyorum.